kardom. B News thanbang neli Bapuram Senar, birta angton pen arjupon ik tha. Pirthe monit aphan arnam kipi prekjam lapen monit kereng nangji aphan pulote sai sita choklem nangkok. Lasonthotsi Nijang Karbi Anglong 4 nong Socheng MAC constituency keparlo Hamren Rongchek number 1 Hanse arong inut Welson Senar alangli ari hongni ta heno ikdak. Alangli ane-om kecholongji aphan akeng pen kachilim atar kachubu pensi arni arni choklem bomlo. Lasonthot thakthaksi Aru niphai 14 arni Vothatlangso ahithi along pusitame tar kibu kepaklangdun lapuson ari kahingno dak pen ajok akeng pen tar kibu kabor-i thek asonsi ke-ongdung ahithi nangkedun arat atum alangli aphan kangjinso pen ajok tangka pajir rinti. Lasi lapuson a-ok apran kaheno atum aphan Karbi Anglong Autonomous Council along kacharipon akethe kiding atum pen rapvek nangji pusi ke-ongdung arat atum pen bangso a-oso aphan kangjinso pen ningje tekang. Lapen birta angton pen langpon ik tha. Customer duk tik lagi. 4-6 foot. Phek lo. Langon son bang karo. Aji ta kasi lengdam. Kodak amonit lo, kodak. Rongchek kan Hamren ka. Rongchek sor.